дӀавижахьа жимма аьлла. Пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьххьара Делера хаам бан болабелла. Цунах элча веш, элчанал цуьнга луш: «يا أيها المدثر، قم فأنذر». ХӀай дӀахьарчавелларг, хьалагӀатта. «قم فأنذر», хьалагӀатти нахана кхерам таса. Нахана дийца и Делан дин дӀакхачаде, бохуш аяташ цуьнга диссинчу хенахь дара иза. Жимчало садаӀа лууш, наб ян лууш, дегӀе цо садаӀийта лууш, элира Хадижата цуьнга: «ДӀатаӀахьа жимма, садаӀахьа, наб ехьа», аьлла. Ткъа Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делира цунна: «ولى وقت النوم يا خديجة». Набарна хан дӀаяьлла, хӀай Хадижа. Наб йо хан яц хӀинца, набарна хан чекхъели. Наб йина хӀинццалц тоьар ду. Дин шарахь йина наб, 11 баттахь йина наб. ХӀинца наб йо хан яц. ХӀинца Далла тӀеверза хан ю. ХӀинца Дала бохург кхочушдан, Дела реза ван, ялсамане йоккху, жоьжахатех хьалха вуьту, хьалха вала бахьана лело хан ю. ХӀинца набарна хан яц. ХӀинца балхана хан яц. ХӀинца накъосташца вовшах ветталуш Ӏен хан яц. ХӀинца телефон чохь яккха хан яц, Инстаграм чохь яккха хан яц. ХӀинца волавелла лелаш йоккха хан яц, дӀатаьӀна Ӏуьллуш йоккха, садоӀуш ву бохуш Ӏан хан яц. 11 баттахь лелийна и дерриге. 11 бутт дӀабаьлла ас дерригенна. ХӀинца Дела реза ван, ялсамане яккха, жоьжахатех хьалха битинчех шен дакъа хилийта, цу тӀехь къахьоьгу хан ю хӀинца. «ولى وقت النوم يا خديجة», набарна хан дӀаяьлла, хӀай Хадижа. Чекхъели набарна хан. ХӀинца наб еш Ӏан йиш яц, бохуш дерг ахь хьайна маца хоттадо? ХӀораммо шена хӀотто дезаш дерг ду иза. Чекхъели балхана хан, чекхъели садаӀарна хан, чекхъели волавелла лела хан, накъосташца вовшахветтало хан, вижина Ӏуьллу хан, бохуш дерг хӀораммо шена хӀотто деза, ас маца олу хӀара сайна аьлла. Мархи баттахь а ца аьлла-м ахь и тӀаккха маца эр ду? Мархи баттахь а ахь хьайна и олуш дацахь, тӀаккха-м ахь и хӀетте маца эр ду? Кхин маца хир ю хьан и хан? И цу дерригенна йолу хан чекхъели сан ахь маца эр ду? Я и чекхъяьлла хьан маца хир ю, мархи баттахь а хьан и ца яьлча? Мархи баттахь а хьуна ца карийча, хан хьуна ца карийча, дӀаели цу набарна хан, эрна йой хан дӀаели ала агӀо хьуна мархи баттахь ца карийча, а маца карор бу хьуна иза? И мархи бутт хилча, декъалаллин бутт. И мархи бутт хилча, жоьжахатех хӀора дийнахь лайш хьалха буьтуш болу бутт. Вай лехьа тахана кхин цхьа марха а дӀадели. ХӀора дийнахь дукха хьаьдда дӀайоьдуш ю хан. Тахана билггал хаьа хьуна, шеко йоцуш, билггал хаьа хьуна, жоьжахатех хӀара нах хьалха бити, жоьжахати чу гӀур бац хӀорш аьлла. Цхьа нах а ас жоьжахати тептарш тӀера церан цӀераш дӀаяьхний, ялсамани тептарш тӀе церан цӀераш язйиний, билггал хаьа вайна иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дийцина дела. ТӀаккха хаттар хӀоранга, хӀораммо шега дала дезаш долу хаттар, ванах, цу жоьжахатех хьалха битинчарна юкъахь сан цӀе яззо хьакъ хила, ас сатийсам хила меттиг болуш, ас тахана хӀун дина? Я сийсара буьйсанна хӀун дина ас? Со царна юкъахь хила, цхьа жима сатийсам со хир вуй теша царна юкъахь аьлла, ахь ойла я, ахь ойла я. ХӀун дина ахь? Муха яьккхина ахь сийсаралле буьйса я таханлера де? Муха даьхьна ахь иза дӀа? Цу жоьжахатех хьалха битинчарна юкъахь хьо хила. И хӀораммо шена сагатто дезаш долу хаттар ду иза. ХӀораммо шена, хӀора сарахь хӀотто дезаш долу хаттар ду иза. ХӀора сарахь. Тахана жоьжахатех хьалабуьттучарна юкъахь со хиллий теша ванах? А хиллий теша ванах бохуш дерг муьлххачо ала там бу, я дагада там бу, Делан къинхетаме ма вай бохуш долчун царна. Нехан шоттӀа тӀехь ялсамане ваха ца гӀерташ, хьайн шоттӀа тӀехь хьажахь цу хаттаран жоп. Хьайн шоттӀа тӀехь лахахь цу хаттаран жоп, цу жоьжахатех хьалабитинчарна юкъахь дакъа хила. Цу ялсамане чу баханчарах, цу декъалалличарна юкъахь вазвина хьо хила. Ахьа хӀун дина? Цхьа хӀума дина а доцуш, Делан къинхетаме ву бохуш, кхечуьнан шоттӀа тӀехь ялсамане ваха гӀерташ долу хьо Ӏехавар, айхьа хьо Ӏехавар, и Ӏа дан дитий? Хьайна хаттар хӀоттадехьа, цига ваха, со жоьжахатех хьалхавита хьакъ хилла, ас муха даьккхина таханлера де алий. Тахана Ӏуьйра ламаз тӀера маьркӀажа хан хиллалц муха даьхьира ахьа де дӀа? Я сийсара маьркӀажал тӀера тахана Ӏуьйре хиллалц муха яхьира ахьа буьйса а дӀа? ХӀоттадехьа хьайна и хаттар. А и хаттарш хӀитто хьан цуьнан ойланаш яа хан яц. Хаттар сиха хӀотта а деш, цуьнан сиха жоп карош, и жоп хьо реза волчу кепара дацахь. Ма-дарра аьлча, Дела реза хир волчу кепара ду аьлла хьо и хеташ вацахь, тӀаккха сиха хьайн хьал тада бен хан яц. Мархи бутт дӀадели цхьа кӀира цунах. Цхьа кӀира дӀадели. ХӀинца кхин цхьа кӀира даьлчхьана мархи бутт юккъе бели. Юккъе баьллачул тӀаьхьа кхин сиха чекхбели иза. ТӀаккха кхидӀа юха мархи батте хьо вала, мел чӀогӀа хьо нислур волуш, далур волуш, къаьхьа де ахьа тӀедогӀучу мархи баттахь дийр долуш далахь а, кхушара динарг бен. Тохка ма бехира иза, масала. Далахь, ай хьо Ӏехо къа юха шара къаьхьа де дийр ду ахь. И юха шара ахь къаьхьа де баккъал дийр долуш далахь а, юха ша мархи бутт тӀекхача дин шо ду хьуна. Хаьий хьуна хьо цу хене вер ву вац. Диллина леш долу адам, жима, воккха, могуш верг, воцург ца къестош, гуш ма ду вайна хьал. Гуш ма ду вайна хан чехка йоьдуш, дуьнен чуьра хьолаш хийцалуш. Дагахь доцуш долу бахьана хӀуттий, зиндакий санна адам цхьана метта охьадохкуш, цкъа корона олий ун дерзаш, юха цхьанхьа тӀом болуш, юха кхин хуьлуш, мохк бегош, цхьана бӀаьрг некъара тохар хан чохь эзарнашкахь адам декъеш охьадохкуш. И декъий дӀадохка адам лара а ца деш, дуьнен чуьра доьшуш долу хьал вайн масал хӀунда дац цунах? «وما نرسل بالآيات إلا تخويفا». Ас оха тхайн аяташ, тхайн билгалонаш гайта ма ца гойту, я нис ма ца йо оха тхайн билгалонаша, уьш кхерам тосуш бен адаман. Уьш меттабахкийта, уьш самабовлийта, гӀопалаллах уьш цхьа жимма ойлане бовлийта уьш. Цуьнан йоьхуш куьйчу ма ю ас и билгалонаш, боху АллахӀа Къуръан чохь. Ткъа мила ву цу билгалонашах масал оьцуш? Юха шара мархи батте бохуш хьежийш ма яц цхьа мархи бутт хьуна тӀебеана. Ткъа мархи бутт тӀебеача, хӀинца кху баттахь цхьа бутт бен барий иза. Ткъа АллахӀа Къуръан чохь «أياما معدودات», дагарделла денош бен дарий иза. И дагарделла деношкахь хьо вуй аьллачарах дӀаели набаран хан, дӀаели балхан хан, волавелла лела хан, хӀума юуш Ӏа хан, ва накъосташца Ӏа хан, интернет чохь волла хан, оьша ца оьша видеошка хьоьжу хан, телефоне хан, дӀаели цуьнан хан яц хӀинца, мархи бутт бу хӀара цхьа бутт мукъане, мукъана хӀара цхьа бутт мукъана. АллахӀана дӀабала безаш болу бутт бу сан, йиш яц сан хӀинца, аьллий ахь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла долу. «ولى وقت النوم يا خديجة», набаран хан дӀаелли хӀара, Хадижа. ХӀинца наб еш Ӏилла йиш яц. ХӀинца набаран хан яц, цуьнан хан яц хӀинца, йиш яц хӀинца. ДӀадели иза. Ӏийр вай. Леха шерашкахь, наб еш а, садоӀуш а, малу а лелаш а. Ӏийр вай 11 баттахь, садоӀуш, наб еш, болх беш, ша дерриге деш. ХӀинца цхьа бутт. ХӀинца бутт а ма бац. Бутт кагбелла доккха дакъа дӀадаьлла цу тӀера. Цундела и хӀораммо шена хӀотто дезаш дерг ду. ХӀораммо шена ала дезаш дерг ду иза, ас дуьненан белхашна дӀаяьлла хан, хӀара цхьа бутт дӀабаллалц мукъана, дуьненан гӀуллакхашна дӀаяьлла хан, цуьнан яхийта хан яц сан хӀинца, хӀара цхьа бутт мукъана, хӀара цхьа бутт мукъана ялсаманин хьажийна бу сан, хӀара цхьа бутт мукъана Дела реза варан хьажийна бу сан, хӀара цхьа бутт мукъана Дела гечдаре хьажийна бу сан, хӀара цхьа бутт мукъана жоьжахатех хьалхавала Цу жоьжахатех чӀогӀа кхоьруш ву со. Цу жоьжахатех хьалхавала леррина бу цара цхьа бутт мукъана аьлла, хӀотто дезаш ду хӀораммо а шена. Цунах шена масал эца, цунах шена кхетам хила, хӀора дийнахь а ду цунах шена хьалха хӀотто дезаш хаттар. И мархи бутт тӀебеана аьлла, ша хӀун дитина, я муьлхачу диканехь совваьлла ша, я муьлхачу хӀумангахь, Ӏамалехь тойина ша шен Ӏамал аьлла. Ханна ойланаш яа хан яц. Ханна сих хьайн жоп муьлхарг ду хьаьжна, и жоп Дела реза ве жоп хьоьгахь дацахь, тӀаккха сихха хьайн и Дела реза варе тӀеверза бе хан яц. Ойланаш еш хьо Ӏахьа, ойланаш е хьо волахьа, мархи бутт дӀабаьлла вуьсур ву хьо. А юха мархи бутт тӀекхача динна шо, цига хьо вер ву вац, я муьлхарг ваьш кхочур ву, вайна ца хаьа. АллахӀа цу мархи бутт хьакъ дӀаделлачарах дойла вай, Дала ма-деззара. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله.